All my fans all over Nigeria, home and abroad, good morning, good evening, good afternoon. Just depend on where you are watching me from. Nobody wey go beat pikin wey no expect make e cry. Nobody wey go beat pikin wey no expect cry from am. Yes, I wan show una wetin Libomo come do me for house yesterday, so that if I wan do am back, nobody go blame me. Shebi una hear? See wetin Libomo come do me for house yesterday. I bin wan go church, na him my guy come greet me. Libomo break the bottle of my drink. You know how much be that drink wey Libomo break? Libomo, see, e don settle. Na between me and you. Make nobody put mouth o. Nobody, even Brother Mike. See, Brother Mike dey see all this things, no fit talk o. He no fit advise you. Make una see wetin he come do me o. Because if I wan do am now, I go do am with pepper body. You know me, na me be Calabar. So make Libomo run comot for Benin, na me go pursue am. He talk say he na confirm Benin boy. Na me wey come from across River Niger take come this place, na me go pursue am comot for Benin. I rest my case o. I wan show una, make una see am. Na Libomo. Wait. I be confirm Benin boy. And I destroy. You wan come my compound? Libomo. You dey mad? Calabar! Calabar! I dey even dey eat butter. Libomo. You wan come my compound? I dey eat butter. Calabar! Calabar me! Calabar me! Calabar me! Video me! Calabar! Na God go punish you. Calabar! You dey here dey drink wine, dey drink. Una dey drink beer. Osamari, dey ask wetin happen. You know how this man dey destroy my own. I go slap you. No dey talk, no dey slap me. You dey mad. Bros, you no slap me. You dey just slap am. Why you no slap me? You no slap me. You wan destroy my own. I no talk about wetin happen. Why you come out? Wetin happen, Libomo? Tell her wetin happen. Tell her you wan take destroy my marriage because you never marry. Wait, Libomo do video. Yeah, I don't know whether you see am yesterday. I watch am for this. You watch am. He call me for phone, say I wan scatter him home. See am, I no be mumu o, I no be mumu youth like am. The only foolish man. Na you say your papa be mumu. Na your papa be mumu. You dey craze. Wait first, exactly, Libomo, wait first. Wait. Because I dey talk, talk. Woman, Baba talk, you don do. Hey, Big, you don do. You dey call me useless guy. Wait first, na Libomo. Baba talk. You dey mad. Oga, do na. No, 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 no. Baba don do. Baba. Okay, wait. You dey remove my cap. Wait, why you come my house this morning? Wait, wait, wait. Calabar dey remove my cap. Calabar. I come be Calabar, you dey remove my. You don do. See, Osamari, na because of you. Foolish man dey cheat me right. Which kind talk now? Wait first now. Dey remove cap for my head. Wait, send me condom. Eh? I come buy the condom, give am. I come give am the, you know say condom na three dey give. Na lie go kill you. Lie go kpai you for this country. I give am the condom. He come use two for inside. He come carry am put, the remaining one put for pocket. Him wife go wash cloth. See, which one come be? Where I come for wrong? I even carry, see am. Why you go? No, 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 you no, wait, see am, see am, see am. See the condom here. See the packet of that condom. Why you no be guy? Wait, I don't understand. You no be guy, man. Wait, you no be guy, man. Wetin I suppose do? Wait, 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 I know whether I dey with you. Wait, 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 no, wait, wait, wait. You no be, wait first. Libomo, Libomo, wait, wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Oga. Wetin happen, Libomo? This guy, we go out one day. You know as Calabar dey do, go be like say he wan find money for person pocket. He go put something, I think maybe na sweet or whatever. Oga, rest. No, wait, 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 I don do. You dey talk, I don talk o. I go slap you. I go slap you. Slap me. Wait, wait. Oga, see o. No, no, e no make sense. This guy, Osamare. May I explain you, Osamare? Osamare. As my wife dey wash the clothes, na my wife see the condom. Na my wife see the condom as she dey wash clothes. She come call me say, so I dey shit on her. No say no be me get condom. Normally, make I call person wey put condom for my pocket. Exactly. Now I call Calabar. When Calabar begin dey talk say whether me no be guy man, wey I go put, wey I go allow condom dey my pocket. Me no suppose throway am. Me no suppose do this one. I come say, Calabar, okay. I even put the phone for loudspeaker. Calabar say, eh, and so? Even though say, for example, say I really get the condom, you no need to cover up for me. You no need to cover up for me. Calabar, wait, no, no, Libomo, leave this number. Libomo, leave this number. Wait. Make una see o. I come in peace, but Calabar no want peace. My name na Libomo. I be confirm Benin boy. I destroy for living. Calabar, you dey try me because Calabar never marry. Calabar no get one serious girlfriend. You dey jealous me. You dey You dey jealous my marriage. Me, I jealous you. You dey jealous my marriage. You remember say you fuck me up for internet, abi? You mock me. These people go mock me say I never marry. Now, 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 okay, you don see between you and your wife now, you don see, okay, you don see the way. Calabar, Calabar, wait, no be say me Calabar, you my guy. Na bad thing say I buy condom for am. My guy. Wetin you do so, eh? You fuck up. No, wait. Na God go bless you. Na God go bless you. Osamare, since I know you, na now you talk better thing. My guy, Calabar, you my guy, you fuck up. See, Ibomo, you fuck up. I no want you any explanation. You no want me any explanation. Calabar, you fuck up. I go give my wife number now. You go call my wife. Tell her say na you put that condom for my pocket. Oga. No, you call am. No, you go call am. Oga, Oga, call my wife. No, you go, no, no, no. But wait, see, no, you go, you go, no, wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You go talk to am o. You go talk to am o. Na wait. See, you go, you must beg, Ibomo, Ibomo, Ibomo. Calabar, no spoil my own. Calabar, no spoil my own. You go beg o. Calabar. If I beg, make I die. Yeah, you must beg. Beg o. You dey mad. Calabar wan spoil my own. See. Calabar wan spoil my own. Calabar wan spoil my own. Calabar, you dey craze, Calabar. Make Ogun dey kill you. You dey craze. My name na the Pomo. Wait. I be confirm Benin boy. And I destroy. You wan come my compound? You dey mad. Calabar! Calabar! Calabar, come! My name na Lipomo. Why you dey run? I be confirm Benin boy. Why you dey run? I destroy for a living. I dey even dey import am. I dey import am for a living. Calabar! Calabar me! Calabar me! Calabar me! The quest! I shall be back again. Come, come, come. Cameraman, follow me. I shall be back again. Calabar, this is just a warning. Benin no control of us. End this video, end this video.